2016 lóti 2025 foijjonto tokoriban 9 bosór fitna goríyoré hoddúrot foóñicce. Ar ziínoré fitna enzam lagaiyóre doilla bodoilla dólaré hala banaiyóre bodnami ókkol goijjé, tará hoddúrot foóñicce. Yíanoré bála urai nizor fásala nize loiyóre, fitnar fisé noforiyóre, ekkán bála bála mocwara ókkol don, dua gorón, ki nam buli hoó, fúinte bála lage de héndilla hóbor ókkol anon, yián bicí bála óibo. Toi yar baade yó alhamdulillah, alhamdulillah, ek eza kúcir kúcir hóbor ókkol fair, onorá aní dór, video ókkol, Facebook clip ókkol aní dór, fúnte bicí bála lage, alhamdulillah. Toi ekkán ziníc, ziyán ekkán 26 tarikor mazé ki nam buli hoó, añárar hókkor jamat murubbi ókkole Arkanor uore uggúa kúcir din, 9 Oktobaror uggúa kúcir din banaiyé. Ibár uore añára jiran decór uggúa dui lombor militeri zimmadare ki hoiyé, onorá gom gorí yíanoré lela goró. Ek lomboror mazé hoiyé dé duwá Rohingyalla náki appoir nam dóijje, uggúa RSO dóijje, dui lombor militeri íbaye, baade ARSA r nam dóijje. Toi ARSA r bútore hondilla gorí gabi modot ókkol aiccé dé, tóile jiran decór dui lombor militeri zimmadare yían video mazé hoiyé dé yían onorá beggúne fúinno. Eçé arekkán bicí kimoti hotá hoiyé bái. Onorá kiyal goijjó né hozane? Video íbar mazé ki hoiyé? E RSO, ARSA ibá zodi no tákile, Sitang lóti zaga yíanoré guarantee di no faribó. Sitang cóororé basa forer, ikká elaka ínoré basa forer hoilé, e Rohingya laneke appuye inoré, inottú táa foribó, inoré raká foribó. Ín hone hoódde, ín hone onorár dóil pablik maincé hoódde no. Jiran decór dui lombor militeri zimmadare hoódde. Alhamdulillah, hotá yían kiyólla hoó forer? Aziya hókkor jamator mararé dekíyoré, kafer ókkolóre jahannamot dedde dekíyoré, ítarar de asé sail solot ókkolóre hókkor jamator Rohingyar lanake appuye ókkolór solasol dekíyoré, aziya jiran dec kella ikká mail óiye. Jiran dec kono onorá añára ducmon no mor báiyain. Kilip ekkán lamba óibo, kella ekkán kilipor mazé fúrai bilto mone hoór. Jiran dec onorá añárar Rohingyar ducmon no. Onorá añárar Rohingyar ducmon kiyólla ói zagói de? Añáráre jiran dece de asé mani modot no goré, jiran dece de asé náki zaga no de? Zedún lanake appuye ókkol uiththé, beggúnoré jiran dece zaga diyé. Toi zaga diyoré oçé no mariyoré eçé tákile gúri gúri, gúri gúri tarár oular mazé, jiran decór oular mazé gañçi gañçi tákile tará di faribó né bái? Ítara di faribó né? Toi hétolla ki nam bole hoó, tarár decór bútore táki, tarár zaga loi, tuáñra, onorá, añára Rohingya ókkole jiran decór mazé ópeillo zaga loi de, íba sur gorí lo de, duniyaiye no zane fán gorí lo de. Toi añára Rohingyaye ki gorí? Añáráre folana decór zaga diyé, en hoiyóre duniyare zanai. Toi zanaile motton sairó daottí, ki nam bole hoó, kaferor dec ókkol, jiran decór, ettirani ekkán dec, besaran fanir bútore dec ekkán. Toi tará endilla zaga diyé de hóbor faile sairó daór ducmone jiran decóre luksan goríbo. Yían ítarattú dor no ni bái? Añára Rohingya asé 40 lak, 50 lak. Ítara asé de 18 kuthi, 20 kuthi. 20 kuthire basaibó né 50 kuthire, 40 lak, 50 lakore basaibó? Yián ítarar zaga ma añára óile añára yó báfiyum. Mohor añárar maincé bicí ki nam bóle mouka ókkol hárai félaiyé, zaga diyé, beggún diyé, cína kúli soillé, mohor zaiyóre ham no goré. Asté gorí ókule zai, ende asé ki nam bóle mari motton ekule dai. Endilla gorí aijja eto bosór giyé goi de. 9 Oktobaror gurup Arkanor bútore uththí de íba. Toi íba uçí baade ki nam bóle hoó, aijja ARSAr báiyain ókkole hodún minnot goijjé, hodún kucíc goijjé. Zendilla asé ki nam bóle 82 lóti Ziran decór mazé zaga loiyóre Rohingya koumoré hók loi no de. Ar Arkanor mazé góli motton tará wafes dai. Etek gorídde no bái, hók hotá hoóidde. Mohor onorá kamiyab no. Aziya zettó oçé zaiyóre 9 Oktobaror gurup Arkanor mazé zettó ham cúru goijjé, onorá beggúne miliyóre zeto zon Ziran decór mazé zaga loila, Ziran decór mazé ham goijjíla, onorá de asé beggún híbar fisali duccúni goijjó. BNPr ottór mazé, ki nam bóle, Háleda Ziyar ottór mazé onoráre zagar mazé zaiyóre ekkúa de siyara gari loi zaiyóre mari zali kiyólla félaiyé de. E galgune beng, more hoódde galgune beng moijjé de. Añárar, ki nam bóle hoó, hériyar murubbi ókkole de asé, BBC mazé de asé report der. Endilla gorí ore falana zagar mazé añára así, Ziran decór mazé así, en hoilé, toi Ziran decór mazé pressure forer. Ekkán tarár bodnami ór, tarár uore luksán ór, yíanolla gorí ore, ki nam bóle, taráre hoiyé de, 1982 lóti furan party ókkolore hoiyé de, onorá ar noile Arkanot gólo goi, ar noile añár decóttu zogói, en hoiyé diri. E hoóñtte BNPr Háleda Ziya iye hókum soladde thaimot. Ar noile Arkanot góile tuáñrar hók tuáñra logói, ar noile añár decóttu zagói, añára zaga di no faijjum goi. Toi ziín tará de Arkanot góle yían no, toi Arkanot de no góle, hé kissú London dhaiyé goi, kissú Dubai dhaiyé goi, kissú Pakistan zaiyé goi, kissú Malaysia dhaiyé goi, ziín baki hodún Ziran decór mazé roói goi, hítarattú áte thenge thil loiyé de ki, zindigir mazé Rohingyar namor uore enkelab no goríbo, Rohingyar namor uore siyasot no goríbo, en hoi bodda bodda tará de asé ebbare, BNPr sorkaror átor mazé bol sain goijjé. Te iín forai no za foribó bái. Iín añárar nojuwan ókkol, 10, 20 boiccá, 30 boiccá fuain ókkol, 35 boiccá fuain ókkolottu buzá foribó to. Mamala Rohingyar gótona iín endilla kiyólla óiye de yían. Decóitta boniyóre ziín asé híine Arkanor 9 Oktobaror gurup kiyólla Arkanor mazé tifi faijjé en hoi beca beci duccúni goijjé. Duccúni goitté goitté ebba faile lu mari uda félaiyé, zane uda mari félaiyé. Atura loi baijja baijja mari félaiyé de dari. Ziyolot di din baade, furat di din baade, luksán goijjé din baade, dolor luksán goijjé din baade, bajer luksán goijjé din baade, endilla duccún ókkol goijjé. Lekin Allaye hoódde no, hókkor uore Arkanor mazé zibá tíyaiyé, íbare de asé ki gorá foribó? Allar torfóttu Rohingya koumor hók loibolla buli Allar hókum gorí felailé, éçe bondaiye duccúne duccúni gorí, fitena ola fitena gorí kiccú gorí no faribá. Tóile zedún bodnami hókkor jamat ARSAlla, ki nam bóle, Arkanot asé de íballa, zedún Ziran decór dai dhoóñr ókkolore, boro boro alem ókkolore, zedún ulla buzá foré, hédun buzáiye. Ibá Bormar endilla, Borma loi milla, iíne endilla goijjé de, éçe manúic iín lora di de, eén goijjé de, ibá iín dehó de, itará foicá hámar de, iín buzái diyóre Ziran decór matár demakore hótom gorí diyé. Tóile zendilla Moke Bormare buzáiyore, Bormare átot loiyore Rohingyare zulum gorí faijje, héndilla de asé Rohingya ókkol bol sain goijjé de, 1982 lóti ki nam bóle hoó, oñulot tip di diyore de asé, ki nam bóle Rohingyalla ham no goríbo buli hoó, zeto BNP sorkar giyé goi, Awami Lig sorkar zeto aiccé, ó agor kes iín fúrai giyé goi, tóile iín beggún gañtor bútottu niyoliyore, e zendilla Moke Bormare buzái diyore Rohingyare zulum gorí faijje, itará yó Ziran decóre buzáiyore Rohingyare zulum gorá cúru goijjé. Hásarot nuarer. Tóile Bangladecór ziran decór sorkar hoódde hondila, ítara Mog bagi hoódde ibáye Bormáre niyalai di 14wán cóor kobza gorí féille. Hotá asóle yián fúinno. 14wán cóor kobza gorí féille. Tóile ARSA hoódde ibáye kiccú no, RSO hoódde ibáye kiccú no, Nobisong hoódde ibáye kiccú no, folana hoódde ibáye kiccú no. Tóile eto boro fuza uggúa, ki nam bóle, 10-15 lak manúic iín añára keéngorí rakíyum? Tóile Mog bagi loi hotá hoó. Mog bagire hoiyóre ki nam bóle hoó, e manúic iín gosái faro no soó, en hoiyóre ziran dece policy ibá loiyé. Policy ibá loi baade Allaye de hókum gorí féille Rohingya koumor mamalare, Rohingya koumor enkelabore, hás gorí Arkanor bútore, zukora abai, fukora abai, murar bútore tákiyore, gorib gonda Rohingyar kúnor foicá ókkol diyé de yíantu borkot óiye. Age de 82-or lóti fati baraiyé de, inde beggún Kiristanor zahátor fonor foicá ókkol loiyóre, oinno koumor foicá ókkol loiyóre tará fati goijjíl, yían kamiyab no. Toh nizor Rohingya koumor kúnor ek fúra foicá loi, uinde kuti kuti foicá loi fúan óibo, yíantu uottú bái guye hoi aiccé hotá yían. Bái right ó di. Tóile bela ziran decór dilor moi ki aiyí goi, iíne ham goré yían, iín sanda goré yían hoi. En hoi baade tará Arkan Army hoóde ibáre beca beci ki goijjé, welcome goijjé, ziran dece, mani hotábattára hoi, manúic iínoré fargara dibolla. Tóile añára Allar oli Cekul Hadi sábore de asé, yían lamba history, kiyá dur no zar, ibáre de asé, ki nam bóle, añárar Allar olire de toh ziyolot gola di féille, Allar olir Abu Ammar Jununi sábor system loi zeto mara cúru goijjé, Rohingyar youth ókkolor mara hondila de yían, hondila gorí mari zane de yían, zeto dikké, ya hoóde no hoóde, Mog bagi ín beci hóraf. Mog bagi ín hala fati. Mog bagi ín ta ín ARSA, RSO re eri di félile, Mog bagi sitan loti li félibo. Í hone hoóde, ziran decór dui lombor army hoóde bedi yían fúni zo gom gorí. Buzí faijjó né? Tóile mor bái en ókkol, í nizor théngot nize kuril maijjé de, Rohingya koume. Añárattú ziran decór honó modot no lager. Honó zururot uta no. Bos, balai gorí noóile bura ducconi ar no gorók. Allar modot asé Arkanor uore. Allar oli, Cekul Hadis, endilla boro boro alem ókkole, faáror bútore, murar bútore, fukora abai, zukora abai, raite dine tahajjudor nomaz fori fori Allattú maigge de endilla murubbi ókkol asé noni bái? Rohingya ókkole, maa boinain ókkole kún lure de Arkanor mazé fille de noni bái? Iín honódin azi zaibo né? To aziya ki nam bóle hoó? Mog bagiye hoódde 100 miliyon dholar loi Rohingyare kiniyóre, ki nam bóle, RSO, ARSA re hótom goríyum. Ho tarikot? 22 tarikot hoiyé de. 26 tarikot zeto bakor fuaine, ki nam bóle hoó, video bair gorí diye, Mog, Borma zoban loi, Ingrazi zoban loi, ba zenda asé, ki nam bóle hoó, Rohingya zoban loi, iín saf gorí fol óiye goi. Mane e zinis iín faile hoçé, e technology zinis iín faile hoçé, iín de engori de ki nam bóle icára goille uda, bagi ókkol zoli zaibo goi, en hoiyóre ítara beggún fol de loi giyé goi. Tui iín Allar modot no niki? Etolla age golot goijjó, goijjó, ehón golot no goijjó. Ehón golot no goijjó. Ya deké de Rohingya koume Rohingya koumor hók loi faribó de yían. Rohingya nojuwan ókkolor hálotore dekíyore ziran dece attáiye. Tóile ziran dece ebela maribólla zodi bana añárar Rohingyare modot no gorók, bana tará zodi bana ekkená gorí bos fosón goille óiye bos, razi óile óiye bos, incállah ham ói zaibói. Etolla bái en ókkol, Allar waste ar fitna ar no goijjó, fitna luma no goijjó. Bagir átot, kafer bagir átot mo besa kina no óiyo, tiañ loi besa kina no óiyo. Mor besa kina ói tiañ loi Rohingya koumor holla hari faribá de. Asóli lari no faribá, no faribá, no faribá. Ar noóile onora ibret hásil goró. 17 lóti 25 foijjonto ki gorí no só. Eda ottí doroza kúlile, oda ottí doroza bon gorí de, eda ottí tir marer, oda ottí tir marer, ki nam buli hoó, midiya loiyóre propaganda gorer, ki nam buli hoó, ziran decór midiya kiner, Bormar midiya kiner, Ingrazi midiya kiner, NGO r midiya kiner, tara 100-200 dol óiyore de asé, Mog bagire fosón gorer, Mog bagire welcome gorer, Rohingyare halabati matar, edún gorí baade yó onora kamiyab ói faijjó na, bazi ókkol, murubbi ókkol. Kiyólla? Rohingya mozlum. Rohingya maa boináin ókkol, Arkanor zaga moi Rohingya. Ín Bangali no. Bidecóttu giyé de no. Mohor 26 tarikor bidiyur mazé ki hoiyé? Er manúic baár decótti sur gorí Arkanor mazé aiccí de, hínoré mari di, en hoiyé de. Yáttu aró mozar hotá ki asé? Endilla hotá yá hono hoi faijjé? Aijja etó bosór añárar murubbi ókkole MP gorédde, eto dóilla OIC r conference or mazé urédde, eto dóilla Geneva r mazé urédde, honodin hoiyé né? Añára Arkanoré borbad di félaidde, anikka baár decóttu anikka Mog ókkol aiyóre, ki nam, Arkanot góliyóre Rohingyare zulum gorédde, hotá uá hono mikká hoiyé de asé né? Loiddo Kozulir mazé hoiyé de asé né Rengunot? Baade OIC t hoiyé de asé né? Hono mikká statement ki likíyore hoiyé de asé né? Sóra baár decótti endilla Sri Lankar anikka Mog, Indiyar anikka Mog, Nepalor anikka Mog, ziran decór anikka Mog, ín beggúne miliyóre Arkanot góli, Rohingyare zulum gorí, Rohingyar gór duar fuçai di, Rohingyar maa boináinore ki nam buli hoó, rape gorí, aziya dece Rohingyare decóttu niyalaiyóre tará zaga loibolla saiyé de yíanor mazé, yíanoré akkonte fo gorí, ARSA r murubbi ókkole zanadde. ARSA r Allar woli Abu Ammar Jununi ARSA r razaye zana di de yían. E tuáñra anikka ókkol hoçé zaiba de? Arkanottí mariyóre zeçé zaiba héçe uddá añára mariyum de. Dece ane añáráre sáñt diyé, dece ane añárar Rohingyare zaga diyé, en hoiyé de, héndilla Allar woli íba. Báiyain, hókkor uore táikko. E ute iín hoór, ite iín hoór, 1 lak, 50 lak maincór bútore 10 zone hóraf goittó saileyó, faille buz dibi no. Iínor fisali fori, galagali, galagali moza aibor hoó zagói. Bos, Allar hañsé beggúne tahajjudor nomaz fori fori dua goró, zeddúr fare eddúr, zobane modot faile zobane modot goró, holome faile holome modot goró, Kuranor ayat fori modot goró, baade gamor furalo modot goró, luwor furalo modot goró, yían goró báiyain. Ettala omma no táikko, ettala omma eçé bout kilip fúni, bana ute en goijjé, ite en goijjé, ín faida nái. Háramó faida nái. Asóli moze mocuwara do. Kilip bicí óigiyé báiyain, maf gorí diyó. Hotábattára bicí hoóile golot bicí ói zagói. Hár kilipor ono agagura loi zana fore. Mujliyot cúrar moze onorá asó, onorá mati aiyó. Beggúne mocuwara di aiyó.